interessiert? So, jetzt trinken mer mol oane, is eh schun 8:30. Schau net so bleed, i woaß aa net, wie i do einokomm. Geht schun, geht schun, geht schun. Halt, stopp! Oh Gott! Du musst die Luft auslosse in die Reifen, dann kann's vielleicht einigeh. Du Trottel! I fahr do oben, net unten! Mein Lieblingssport, der Biertransport. Servus. Weil i in der letzten Zeit immer gfrogt wier, wie mei Beziehungsstatus is, werd i enk heit verroten. Weil spätestens morgen werds es sowieso erfahren. Also, ich gehe mit meiner Laterne und meine Laterne mit mir. Schau, wo bist denn? Den Kunden, wenn's brauchst, den findst nirgends. Mei bist du wohl, den wenn i heit find. Schau, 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 wo bist? Bist du ja net? Ey, Meister, was blärst denn du? Du weißt genau, dass gute Arbeiter schwer zum Finden san. Zefix, d'Leit bleiben einfach net daheim. Jetzt nemm i mol die Sach in die Händ. Des werd mer schun wendlern. Sag nichts. Egal, du hattest mich nach dem Hallo. Bei derer Musik bleibt koaner heraus. Job erledigt.